Hanke le tapa a le jang moruti a teng matapa ao a latlhuweng ke batho e mong le e mong a tshwanake a tla kgona ho tshela e ka ba mina thoko ya reng ha re tshela noka ya Jorodane re tla ipulela melato ba nka majwe ba tshwanaka bana ba Israele ba jala le aleka yao ya selekane ga ba fitlha teng ba bua mantswe reng Jehova re thusitse go fitlhela le bana ba khulong masika otlhe ha kuno a robetse Moses o na feta kgotlong ya lefita o na mina thoko ya reng o sa tlampaballa le bophelong bona le ka modimo a ba fe matla a ba fe mahlohonolo ba kope tsotlhe tse ba di tlhokang moopedi wa motswalo hore gogang dikgato tsa lona re tla re fitlhe kwa o leng teng kulong le rona re mo tseleng re ata dikgato tsa rona re ntse re di bala ka matsatsi le ka matsatsi re tla fitlha le ga e la botsa